Takhuk tei bukhuk song, chamungni bisingtwino chini sak bahan bwthwino kaham khlaio, tai chamungni bisingtwino chini sak bahan bwthwino hamyabo khlaio. Abo haino tini kaisa chamungni kokno ang norokno sai khwnarwano, abo wngkha dal, dal tai aboni logi tongnai ang tini norokno oro phunuk maya phano motor, badam, abono karwi chana, abo hairok tai bwchlwi gwnang mui, mui kwthwng chamungrokni bisingo kosoi, lubia, sobai, mui maising, abo hairok. O chamung chini sakno bwswk kaham khlai. Chwng baksa baksa borokrokno sama khwnao dal, dalno mui hinwi chanani muchungya. Tai chini borokrok dalno kaham khe chabo chaya, sal brum brum chanani loi kwrwi. Tamoni hinba baksa sao dal warnani kwrwi, bahan bwthwi kwrwi, bekreng kwrwi, khosanani kwrwi, dal bwtwino mui hinwi songnani muchungyarok hinwi. Phaidi dal chamungo chini tamo kaham khlai, tamo hamya khlai, chwng kisa nai nailaianw. Dalo tongo vitamin A, B1, B2, tai magnesium, tai a muihanni thokrok manthogo. Tai protein belai kwbang tongo o dal ni chamungo. Abono karwi dal borokno belai khe phan gwnang khlaio, siyan kwrwng swnambo, bomotom kaham khlaio. Bwrwirok jephru chwrai bohogo chubui tongo, aphuru o chwng belai khe dal kwbang chanani nango, dal sob somoi dal mui chanani nango. Hakhe a chwrai belai khe bukur kaham, sak kaham, bahan bwthwi kaham tai brain gwnang wngwi achainani chuknai. Dalni chamungo abono karwibo phosphorus, copper tei thwio tongnai cholesterol no bangthaiya khe narwgo, abo bai chini thwi tei bukurno kaham khlaio. Abono karwibo blood pressure kasuo, hakhe chini sago yakung yak tei bokhorokrok tungphlamarokno dal chamungni bisingtwi kasui mano. Teibo tongo oro calcium, energy kwbangmani bagwi chwng chana nangnai, chwng energy kaham mannani bagwi motor, chana, badam, mug dal rok, maskolai, abo hairok. Chwng chanarok, motorrok twio chomwi kisa kisa khe chana nango, sal brum brum phung phungo ok khali rogo chai mankhe teibo kaham. Oro mannai vitamin, fat tei som, chini sago je nangmani, chini sak bahan bwthwi kaham wngnani, chini sak bahan bolinani kwsarok chakha de hwnkha khe daktino kwsarok hamnani bagwi chwng obo hai dal tei bwchlwini mui kwthwng chamungrokno chwng chanani nango. Chwng obo hai khe jephru phano chini sal brum brumni chamungni logi dalni mui tai dal hahai chamung bwchlwirokni chamung chwng chamungni logi tonwi mankha hwnkha khe belai kaham wngnai. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song dalno chanani muchungya tangdi, dal chadi. Haikhe dal chakhai chwng belai khe chini bukur bo milik wngo, bukur kaham wngo, bukur rampraya wngo. O dal chamani bisingtwi khlaiwi chwng sago energy phan gwnang wngo. Aboni bagwino siyan kwrwng dopharok belai khe jephru phano sal brum brumni chamungo dal chaui tongo. Belai belai kheno hambai khajani takhuk tei bukhuk song o video ni puila simi paithak jorano norok nai tongmani bagwi kha khlaio norok saui mankhwna dal chamung bwswk chini bagwi kaham. Aboni bagwi norok teibo chamung kaham, bo chamung chakha hwnkhe bobo hai chini sago kaham wngnai abo norok sinani bagwi naiwi tongdi Khakchangmani Khorang tai subscribe khlaidi o channel no jotoni slai swkang norok video upload wngkhe norokni thanio mannani bagwi. Hambai.